Noj qab nyob zoo ib tsoom tub kawm ntxhais kawm ntawv txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv daim clip video ntawm no. Hnub no kuv yuav tsis yog los qhia ntawv Suav rau nej zoo ib yam li cov clip video yav tag los yom. Hnub no kuv yuav los ua ib daim clip video qhia txog txoj hau kev uas yuav pab tau koj tuaj kawm ntawv nyob rau teb chaws Suav na. Vim li cas kuv ho los ua daim video no los mus piav qhia rau nej es kom nej nrhiav tau txoj hau kev tuaj kawm ntawv nyob rau teb chaws Suav? Yeej vim hais tias kuv qhia ntawv Suav los rau nej kuj tau lub sij hawm ntev kawg nkaus lawm yom. Thiab kuj muaj coob leej ntau tus xav los nug txog hais tias ua li xav paub txog txoj hau kev uas yuav pab kom tau nej tuaj kawm ntawv nyob rau teb chaws Suav yam tsis poob ib txhiab nyiaj li no yuav ua li cas yom. Vim li cas ho muaj cov noog li no? Yeej vim hais tias nyob rau lwm lub teb chaws kuv tsis paub, tab sis yog nyob rau lub teb chaws Nplog, cov tub kawm feem ntau tau muab nyiaj yuav cov thwm los yog cov scholarship no uas tuaj mus kawm nyob rau teb chaws Suav no coob leej ntau tus uas poob nyiaj lawm ntau yom, poob txog peb plaub txhiab dollar los kuj muaj yom. Cov poob uas nyiaj Nplog poob txog 20 peb plaub caug lab los kuj muaj, muaj ib txhia poob nyiaj mus lawm kuj ho tsis tau tuaj los kuj tseem muaj thiab. Ces hnub no kuv yuav los coj nej peb mus paub txog cov scholarship no yom, hais tias nws yog ib co thwm zoo li cas, lawv puas pub rau txhua txhua tus tib neeg tuaj kawm nyob rau lub teb chaws no, thiab muaj lub teb chaws twg thiab es lawv thiaj li txais cov neeg tuaj kawm nyob rau lawv lub teb chaws no na. Es ua li cov thwm los cov scholarship no ne, nws puas kim npaum li no tiag yom? Yeej vim hais tias coob leej ntau tus poob nyiaj ntau heev thiab yom, ib txhia mas kuj xav xav tuaj tab sis nws kuj ho tsis tau tuaj thiab, nws tsis paub txoj hau kev tias yuav ua cas kom thiaj tau tuaj no ces nws kuj tsis tau tuaj thiab. Ces yog li ntawd ces hnub no uas kuv yuav los coj peb mus tham los yog kuv yuav coj nej mus paub txog txoj hau kev uas yuav ua li cas kom nej thiaj tau tuaj kawm nyob rau teb chaws Suav yom. Peb cov me nyuam Hmoob mas nws yeej muaj ntau ntau lub teb chaws uas lawv txais cov neeg thoob plaws qab ntuj no tuaj mus kawm, xws li nyob rau sab Asia no nws kuj muaj Suav, muaj Nyab Laj, muaj Cambodia yom, kuj muaj Thaib, muaj Nyib Pum, muaj lwm lwm lub teb chaws xws li Australia lossis lwm lub teb chaws ntawd puav leej txais cov tub kawm uas nyob rau hauv txhua txhua lub teb chaws tuaj mus kawm na. Nws yog kev sib pauv ntawm rau sab nom tswv, rau sab kev kawm ntaub kawm ntawv ces lawv yeej muaj qhov sib pauv, tab sis mas yus tsis paub txoj hau kev no ces kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau yus. Tab yog yus paub txoj hau kev es yuav coj kom tau yus tus kheej mus rau qhov ntawd no, nws kuj tsis yog ib qho nyuaj thiab kuj tsis tas yuav mus poob nyiaj kom uas txog peb plaub phav dollar ntawd yus thiaj tau mus na. Ces hnub no kuv los coj peb uas mus paub txog txoj hau kev yuav pab kom tau koj tuaj kawm rau teb chaws Suav yom. Yeej vim tias kuv tuaj kawm nyob rau Suav ces kuv yog ib tug uas kheev ua, ib tug uas ua dua los lawm, ua tau kuv tus kheej tuaj lawm yam tsis poob ib qho nyiaj ib kis nyiaj li na. Ces qhov no ces yog ib qho uas kuv xav tias yog ib qho zoo, yog ib txoj kev paub zoo es yuav muab coj los qhia rau nej cov kwv, cov tub kawm ntxhais kawm los yog kuj yog cov ua hauj lwm, cov pha na ngas los official tej ntawd nej ho xav tuaj los kuj tseem muaj lub ua kaj rau nej yom, nej kuj tseem muaj sij hawm yuav tuaj tau ib yam nkaus. Ces hnub no kuv los coj peb mus paub txog cov thwm khoom lav tha npas Suav no yom. Ces thwm no mas nej yuav tsum mus ntawm Google yom, nej mus ntawm Google na, nej mus ntawm Google ces nej mus ntaus hais tias Chinese, kuv twb ntaus ib qho saum no na, nej mus ntaus hais tias Chinese Government Scholarship yom, nej mus ntaus li no ces nws yuav tawm los na. Ok, nej mus ntaus li no no ces nws yuav tawm li no yom, nws yuav tawm los li no yom, nws yuav tawm nyob ntawm no tias 2018 2019 yom, cov thwm ntawm uas nom tswv Suav tau qhib dav rau nej tuaj mus xab mav tau, yog tuaj mus apply. Qhov no ces yog qhov chaw uas yus tuaj mus xa yus cov ntaub ntawv kom lawv txais yus ces ntawm no xwb na, nws yooj yim heev na cov phooj ywg sawv daws na. Tab sis peb yuav tau nkag mus saib hauv hais tias ua li ne lawv muaj dab tsi rau yus, yuav tsum tau ua cov ntaub ntawv zoo li cas thiab, yuav xa cov ntaub ntawv li cas tuaj thiab yom. Peb mus tim no yom. Ok, ntawm no na, nws tsis muaj ntau heev thiab yom, nws kuj muaj raws li ib yam li uas nej pom ntawm no thiab xwb na. Ces thwm tuaj kawm nyob rau teb chaws Suav no mas nws muaj ntau yam na. Cov phooj ywg thiab cov tub kawm sawv daws, ces kuv yuav los piav me ntsis uas cov thwm no yom. Qhov thib ib mas nws muaj cov thwm hu hias yom, los yog cov university, es nws muaj nws ib co uas scholarship nyob rau hauv university hauv ces lawv yuav muab coj tuaj mus tso rau cov teb chaws txom nyem es pub rau nej tuaj kawm na. Tab sis cov thwm nyob rau hauv university no xwb no ces lawv yuav tsis muaj nyiaj hli rau nej yom. Lawv tsis muaj nyiaj hli rau nej, lawv tsuas yog pub nej tuaj kawm ntawv dawb, pub nej nyob lub tsev so dawb ntawd xwb na. Ces hais txog qhov zaub mov noj tej ntawd ces nej yuav tau npaj ntawm nej tus kheej thiab yuav khaub ncaws hnav yuav ntaub ntawv tej ntawd ces ntawm nej tus kheej yom. Ho kuj muaj tej lub kuj lawv kuj muab nyiaj hli tab sis lawv muab tsis siab, lawv yuav muab li 500 yuam na. 500 yuam no ces nws yuav ua raug nyiaj Nplog kwv yees li ntawm 6 xees mus rau 7 xees kib yom. Ho nyiaj Nyab Laj kab tias yuav raug li 1 ciaj tawm li ntawd xwb na. 1 ciaj tawm, ciaj peb ciaj plaub tej ntawd xwb yom. Ho nyiaj dollar no mas kab tias yuav luag txog 100 dollar yom, 500 kab tias pab mas li 80 dollar tej ntawd na. Ces yeej tseem txom nyem heev, yog peb tau cov thwm uas university xwb ces yeej tseem txom nyem kawg na. Ces dhau ntawd no ces nws kuj tseem muaj ib co uas thwm uas nyob rau hauv phab naj xwm xam hauv uas lawv lub kheem yom, los yog lub province. Ces cov no no mas lawv kuj muaj nyiaj hli zoo tsawv thiab yom. Yog nej tuaj kawm bachelor, tuaj kawm plas nyas tis tej no ces yuav tau kwv yees li ntawm 1000 mus rau 1500 yom. Ho yog master tej zaum kuj yuav tau 1500 mus rau 2500 nyiaj yuam ntawd na. Ces cov no no ces kuj tau zoo zog thiab. Tab sis qhov uas kuv yuav coj nej mus xab mav los yog mus apply no mas yog thwm khoom government yom. Thwm khoom government ces nws yog uas nyob rau hauv lav thas npas kiag na, thwm no yog thwm siab tshaj plaws, thwm zoo tshaj plaws na. Ces tuaj kawm Suav no lawv yeej muab nyiaj tsis siab npaum li mus Nyij Pooj los yog mus Australia, tab sis yog nej leej twg tau qhov thwm no ces lawv take care nej zoo yom. Xws li qhov no yom, Chinese government scholarship yom. Qhov no mas thiaj li yog tseem tseem uas qhov thwm zoo nyob rau teb chaws Suav na. Ces yog koj tau kawm plas nyas tis, koj tau tuaj kawm plas nyas tis, lawv muab nyiaj hli rau koj yog ib hlis yog 2500 yuam na, 2500 yuam. Ces 1000 no yog raug peb nyiaj Nplog yog 1 lab thiab uas 3 xees na tam sim no na. Ces 2500 yuam no nej muab coj los khu seb nws raug li cas. Ho yog plas nyas tho uas yog master yom, tau tuaj kawm master no ces ib hlis tau 3300 yuam yom, 3300 yuam. Ho yog doctor yom, tuaj kawm plas nyas ej yuav tau kwv yees li ntawm 3500 yuam, ces coj los ntxiv rau cov nyiaj uas lawv muab rau yus yuav noj haus me ntsis tej ntawd thiab yuav tau kwv yees li 3700 yuam toj ib hlis, txhua txhua lub hlis, ib xyoo 12 lub hlis, thiab lawv yuav muaj tsev rau koj nyob yom. Muaj tsev rau koj nyob yom, koj ib leeg tau nyob ib lub tsev loj na, lub tsev nws yuav muaj txaj pw, muaj tub rau koj rau khaub ncaws, muaj hoob nab, muaj TV, muaj es, tub yees rau koj siv tib si. Lawv yeej yog take care zoo kawg na. Ces ntawm no kuv yuav coj peb los mus saib me ntsis txog ntawm qhov uas ngaj khais, ngaj khais na qhov no nws yog ib qho uas thiav ciaj hais tias seb yus tus kheej yuav tsum yog ib tug neeg zoo li cas, koj yuav tsum muaj hnub nyoog li cas thiab koj yuav tsum kawm tiav dab tsi es koj thiaj li yuav muaj feem tuaj kawm tau nyob rau teb chaws Suav no na. Ces li qhov peb saib ntawm no qhov thib ib no yom. Qhov thib ib no lawv tias be a citizen of a country other than the People's Republic of China and be a good health. Qhov thib ib no lawv hais tias koj yuav tsum yog ib tug neeg uas tsis yog pej xeem Suav na. Koj yuav tsum yog ib tug neeg uas tsis yog pej xeem Suav. Yog hais tias koj yog ib tug pej xeem Suav es koj tuaj mus nyob rau txawv teb chaws lawm xwb, es koj yuav los mus xab mav los yog koj yuav los mus apply qhov scholarship yuav rov qab los kawm nyob rau teb chaws Suav kom lawv yug nyiaj rau koj no ces tsis tau na, koj yuav los tsis tau. Ces peb yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj xam xaj yom, muaj xam xaj Nplog, Nyab Laj, Thaib, txhua txhua lub teb chaws lawv qhib dav heev na. Qhov scholarship no koj nyob teb chaws twg los lawv tsis txwv li yom. Ces qhov thib ib tshaj plaws ces koj yuav tsum tsis txhob yog ib tug pej xeem Suav es muaj xam xaj Suav na. Dhau no ces kuj yog ib tug neeg yuav tsum muaj lub uas dag zog zoo yom, muaj xwb koj phaj zoo na, muaj xwb koj phaj zoo. Los mus rau qhov thib ob no yom, yog hais tias koj yog ib tug tub kawm tas hoob 12 xwb los yog kawm tas mos 7 xwb es koj xav tuaj mus kawm pras nyas tis yom, koj tuaj mus kawm pras nyas tis los yog tuaj mus kawm uas bachelor no los mas tuaj mus kawm pras nyas tis, ces koj yuav tsum muaj hnub nyoog tsis pub dhau 25 xyoos. Lub sij hawm uas koj yuav thov lawv qhov scholarship no koj yuav tsum muaj hnub nyoog txij li 25 xyoos rov qab los xwb yom. Txij 25 xyoos rov qab los xwb koj thiaj li muaj xiv yuav tuaj mus apply lawv qhov scholarship no thiab thaum koj apply tuaj mus lawv thiaj yuav txais koj na. Los mus rau qhov thib peb, yog hais tias koj twb cov bachelor degree los yog koj twb cov pras nyas tis nyob rau hauv koj lub teb chaws lawm tab sis koj xav tuaj mus kawm master nyob rau teb chaws Suav no, koj hnub nyoog tsis pub dhau 35 xyoos. Hnub nyoog tsis pub dhau 35 xyoos yom. Lawv twb sau no yom, be a bachelor's degree holder under the age of 35 when you apply for master programs. Qhov no ces txhais tau tias lub sij hawm uas koj cov pras nyas tis lawm yom, koj twb muaj nais pab kaj pras nyas tis lawm tab sis koj xav tuaj mus xab mav pras nyas thos nyob rau teb chaws Suav no koj hnub nyoog tsis pub dhau 35 xyoos, tsis pub dhau 35 xyoos na. Ces qhov no ces peb yuav tsum saib peb lub hnub nyoog thiab yom. Tab sis kuj muaj ib txhia lawv hnub nyoog dhau zog tab sis lawv kuj ua khiav cov ntaub ntawv pauv los ua kom hnub nyoog qis kuj tuaj tau thiab na. Tab sis yuav nyuaj rau yus laj khiav tej ntaub ntawv hauv yus lub teb chaws. Ces dhau ntawd los mus rau qhov thib plaub ntawm no yom, be a master degree holder under the age of 40 yom, when you apply for a doctoral programs. Qhov no txhais tau hais tias yog hais tias koj yog ib tug neeg es yeej kawm cov master lawm, tab sis koj xav tuaj mus xab mav los yog koj xav tuaj mus kawm pras nyas ej los yog tuaj mus kawm doctor nyob rau teb chaws Suav no ces koj hnub nyoog tsis pub dhau 40 xyoo na. Koj lub hnub nyoog tsis pub dhau 40 xyoo, yus lub hnub nyoog yuav tsum txij 40 xyoo rov qab los xwb. Yus hnub nyoog tsum txij 40 xyoo rov qab los xwb, ces koj thiaj li yuav xab mav tuaj mus kawm tau qhov thwm pras nyas ej nyob rau teb chaws Suav. Ces feem ntau uas peb qhov peb yuav tuaj txog ces yuav tsum yuav uas muaj peb qhab no xwb yom. Muaj peb qhab no xwb na, ces qhov hauv no ces kuv yuav tsis hais lawm na. Muaj ib qho yog koj kawm tas hoob 12 es koj xav tuaj mus kawm nyob rau hauv maj ham vib thij lais los yog hauv university, los yog lus Nyab Laj lawv tias hauv đại học, ces koj yuav tsum hnub nyoog tsis pub dhau 25 xyoo na, tsis pub dhau 25 xyoo, ces koj sau ntaub sau ntawv tuaj mus thov lawv thiaj yuav muab qhov thwm no rau koj. Los mus rau qhov thib ob yom, yog hais tias koj yeej kawm cov pras nyas tis lawm es koj yuav tuaj mus kawm toj pras nyas thos no ces koj hnub nyoog tsis pub dhau 35 na. Yuav tuaj mus kawm master no mas yog hais lo lus kom peb sawv daws nkag siab, peb yuav tuaj kawm sawv daws nkag siab na, rau qhov muaj ntau ntau lub teb chaws. Ho yog koj yeej kawm cov master lawm es koj xav tuaj mus kawm doctor no ces koj hnub nyoog tsis pub dhau 40 xyoo. Koj hnub nyoog tsis pub dhau 40 xyoo. Ces qhov no yog qhov uas nkaj khais thib ib es yus los saib yus tus kheej hais tias seb yus ho puas muaj yus lub hnub nyoog, yus ho puas tseem nyob rau kem uas yuav tuaj tau na, thiab qhov yus xab mav es lawv yuav txais yus tej ntawd na, yuav txais yus tej ntawd. Ces los mus rau hauv no nws kuj tseem muaj ntau ntau yam kawg na cov phooj ywg na, hauv no nws yeej muaj ntau yam kawg. Dhau qhov ntawd yom, dhau qhov ntawd lawm lawv kuj muaj ib qho nkaj khais uas nyob rau saum, qhov no mas tsim nyog lawv muab tso saum tab sis lawv ho muab tso ib qho rau hauv no thiab. Tab sis mas kuv uas yuav muab coj los piav me ntsis rau nej yom. Ntawm no yog admission letters from Chinese Government Scholarship University, language qualification certificate. Ob qho ntawm no yom, lawv hais tias kom ua kom tau ob daim ntawv no yom. Ua kom tau ob daim ntawv no tab sis qhov saum no ces tsis tshua kiaj na, qhov tseem ceeb ces yog nej xav tuaj kawm Suav mas qhov zoo tshaj plaws mas nej yuav tsum tau kiag phas xas Suav es kom muaj daim ntawv uas mus nrog lawv xeem ua HSK na. Yog nej muaj qhov no mas nws yog ib qho ua rau lawv txais nej zoo heev yom. Rau qhov tias feem ntau yav tas los mas txawm tsis paub lus Suav thiab tsis muaj daim ntawv xeem mus nrog lawv xeem lab dab HSK no los lawv kuj txais thiab. Es lawv tuaj txog teb chaws Suav ces lawv mam li muab ib xyoos rau yus mus kawm ntawv Suav. Tab sis ua li ntawd ces yus lus Suav tsis keej ces lub sij hawm yus mus kawm ntawv yus kawm tsis dab ces nws nyuaj nyuaj rau lawv ces lawv tsis tshua txais lawm na tam sim no na. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam ho xav npaj tus kheej hais tias yuav tuaj kawm teb chaws Suav no ces yuav tsum rau siab kawm ntawv Suav thiab mus nrog lawv xeem HSK no yam tsawg kawg yuav tsum dhau 4 civ na, xeem kom tau 4 civ. Ces nej tuaj kawm nyob, nej tuaj uas xab mas cov thwv no nyob teb chaws Suav no ces lawv txais nej zoo heev, nws tsis nyuaj na cov phooj ywg sawv daws, nws yuav tsis nyuaj rau nej. Ces ntawm no ces nws muaj uas cov ntaub ntawv uas yus yuav tau ua na, cov ntaub ntawv uas peb yuav tau ua tuaj mus nywj los yog xa tuaj mus rau cov nom tswv Suav no es kom lawv txais yus no. Es peb sim ho los saib seb nws ho muaj dab tsi thiab yom, nws ho muaj dab tsi thiab. Ces qhov thib ib ntawm no yom, qhov thib ib no mas nws yuav muaj ib daim uas application form yom. Daim no nws yog ib daim form uas lub sij hawm koj ua koj cov information los koj cov qhob mus tag ntawd ces lawv yuav xa qhov no rau koj na. Tab sis daim clip video tom ntej kuv yuav coj nej mus paub txog tias peb yuav ua li cas lawv thiaj yuav xa daim form no los rau peb na, thiab lawv daim form no yog daim zoo li cas, peb yuav mus ntxiv li cas. Qhov no nws tsis nyuaj na, peb ua hauv internet xwb ces lawv xa hauv los xwb, nws yooj yim heev cov phooj ywg sawv daws thiab cov tub kawm ntxhais kawm sawv daws. Qhov thib ib ces peb yuav tsum muaj daim application form yom, uas yog los ntawm uas lawv xa los ntawm qhov thwv no na, ntawm qhov Chinese Government Scholarship no na. Es peb yuav sau, peb yuav thov sau ua daim uas lus Suav los kuj tau, ho sau daim ntawv Askiv los kuj tau na. Ces daim no kuv mam li qhia nej yom, kuv yuav coj nej mus qhia ib qho zuj zus kom nej nkag siab na. Los mus qhov thib, qhov B no na. Qhov B no ces lawv hais tias koj yuav tsum copy yom. Qhov no copy xwb los tau na, rau qhov peb ua los yeej yog copy xwb na. Copy koj daim npe pab kaj na. Koj daim npe pab kaj, piv xav tias koj kawm tas hoob kaum ob es koj xav tuaj kawm plis nyas tis no ces koj yuav tsum muaj koj daim uas diploma los yog koj daim uas npais cov xab hoob kaum ob ntawd coj los copy rau hauv thiab na. Copy, ho yog koj kawm cov plis nyas tis lawm no ces muab koj daim npe pab kaj plis nyas tis copy rau hauv thiab. Qhov no kuv twb ua lawm na. Ok, ces yog hais tias ib yam li koj daim uas npe pab kaj ntawd yom, koj daim npe pab kaj ntawd nws ho yog ntawv Nplog na. Yog nws yog ntawv Nplog xwb no ces koj yuav tau, los yog ntawv Nyab Laj xwb es tsis muaj phas xas Askiv los tsis muaj phas xas Suav no ces lawv tsis nkag siab, ces koj yuav tsum tau muab txhais na. Koj tau muab koj daim npe pab kaj ntawd coj los txhais ua uas lus Suav los yog ua lus Askiv, txhais ib daim ua lus Suav thiab lus Askiv rau hauv na. Yog koj txhais ua lus Suav lawm ces txhais ua lus Suav xwb yom. Yog koj txhais lus Askiv ces ua lus Askiv xwb, tab sis yog koj daim ntawv ntawd nws tsis muaj ntawv Suav los yog ntawv Askiv nyob rau hauv ces koj yuav tau muab txhais coj los ua cov lus no es coj mus rau uas xa tuaj ces lawv thiaj nkag siab hais tias koj kawm tiav dab tsi lawm na. Los mus rau qhov C yom. Qhov C no ces lawv tias academic transcripts. Qhov no ces lawv hais tias yog daim uas peb Nplog peb tias daim npais qhab nas na. Ib yam tias koj kawm ntawv no koj muaj xeem muaj thi tas mus li yom. Ces seb txhua txhua lub hli, txhua txhua xyoo ntawd koj tau qhab nas pes tsawg na. Piv xam cov uas tau A tau B dab tsi tej ntawd lawv muab ua ib daim ntawv rau yus hais tias yus kawm tiav vim yus xeem dhau li cas, daim npais qhab nas no ces peb yuav nkag siab yom. Ho yog nej tsis nkag siab, nej cov nyob lwm teb chaws nej tsis nkag siab kuv hais lus Nplog no ces nej muab lo lus transcripts no coj mus txhais na, nej muab coj mus txhais es nej yuav nkag siab tias daim ntawv no yog daim zoo li cas. Ces daim no no ces yuav tsum tau muab txhais ua lus Suav los yog lus Askiv thiab na. Ho yog tias thaum nej kawm ntawv ntawd lawv yeej ua ib daim ntawv uas Askiv nrog daim ntawv Nplog lossis daim ntawv Nyab Laj rau nej no ces nej cia muab daim ntawv Askiv no coj los copy rau hauv xwb los tau lawm na. Ok, ces los mus rau qhov D na. Qhov D no mas study plan yom, or research yom, proposal in Chinese or English. Qhov no no ces nws yog ib daim study plan yom. Daim study plan no nws yog ib daim ntawv zoo li cas? Daim study plan no nws ib daim ntawv uas koj yuav tau sau los ntawm koj tus kheej na. Ntawm koj tus kheej yom. Yog hais tias koj yuav tuaj kawm plis nyas tis nyob rau teb chaws Suav xwb no ces koj sau ib daim ntawv uas muaj 200 lo lus xwb los kuj tau na. Ho, yog 200, tab sis qhov no tsis cam kav na. Qhov no kuv neb nam rau nej na, zoo tiag tiag nej yuav tsum sau kom tau pab mas li 2000 na, 2000. Yog peb sau 200 txog 800 no xwb mas nws tsawg heev na. Daim study plan no kuv neb nam rau nej tias nws yog daim ntawv zoo li cas. Daim study plan no nws yog ib daim ntawv uas koj sau los ntawm koj tus kheej hais tias Koj tuaj kawm nyob rau lub teb chaws no yog vim li cas koj thiaj li tuaj yom? Thiab yog koj tuaj lawm koj muaj txoj kev cia siab dab tsi? Koj muaj txoj kev cia siab dab tsi, koj yuav kawm li cas thiaj li tiav na? Koj yuav kawm li cas thiaj li tiav? Thiab thaum koj kawm tiav lawm koj los koj teb chaws koj yuav los ua dab tsi thiab na? Ces daim ntawv no nws yog daim ntawv uas koj sau qhia txog li nyuam qhuav kuv hais ntawd. Ces daim ntawv no los kuv yuav coj nej mus saib hais tias peb yuav sau li cas thiab, peb yuav sau li cas thiab. Tab sis mas kuv mam li qhia nej tom qab rau daim clip txuas ntxiv na. Qhov no kuv tsuas los neb nam me ntsis no rau nej ua ntej, kuv mam li tib zoo qhia ib qho ib qho rau nej, nej npaj nej tus kheej thiab ho npaj cov ntaub ntawv no thiab. Daim study plan no nws yog ib daim ntawv uas qhia txog yus tus kheej thiab uas koj วางแผน rau koj tus kheej hais tias koj tuaj kawm lawv lub teb chaws no yus yuav ua li cas yus thiaj yuav kawm tau thiab yus yuav kawm mus li cas thiab yog li cas yus ho xav tuaj yus xav tau dab tsi los ntawm qhov yus tuaj kawm no na. Yog daim no ces yuav tsum sau ua lus Suav los yog lus Askiv xwb na. Sau lus Nplog lus Thaib tsis tej ntawd siv tsis tau yom, yus tsis tau sau ua lus Suav los yog lus Askiv xwb. Ces los mus rau qhov I ntawm no yom, qhov I no yom, recommendation letters. Qhov no ces nws yog ua application for graduate program or senior scholarship program must submit two letters of recommendation in Chinese or English from professors or associate professor. Qhov no na cov phooj ywg sawv daws na, no mas nws yog ob daim ntawv yom, qhov no mas lawv sau tab sis qhov tiag tiag tau ua ob daim na. Daim uas recommendation letters no mas nws yog ib daim ntawv uas neb nam los ntawm koj cov xib hwb los yog koj cov thawj coj nyob hauv qhov chaw koj kawm ntawv los yog qhov chaw koj ua hauj lwm. Yog koj tseem kawm ntawv no ces nws yuav tsum yog koj cov xib fwb lawv yog tus sau rau koj. Ho yog koj ua hauj lwm no ces yuav tsum yog koj cov huas nab yom, los yog koj cov boss lawv sau rau koj na. Ces daim ntawv uas recommendation no nws yog daim ntawv dab tsi? Nws yog daim ntawv uas cov xib fwb lawv sau coj tuaj xa tuaj rau hauv teb chaws Suav no hais tias cov xib fwb ntawd lawv paub koj tiag. Yog xwb lawv paub koj, koj yog ib tug tub kawm zoo, koj yog ib tug tub kawm rau siab kawm ntawv, yog ib tug tub kawm uas muaj lub txiaj ntsim zoo rau hauv lub tsev kawm uas koj kawm ntawv es thov kom pem no lawv txais koj thiab na. Ces daim no kuj yog ib daim tseem ceeb heev na. Daim no mas yog ib daim uas tseem ceeb kawg nkaus na. Ces yog daim ntawv no mas yuav tsum sau ua lus Suav los yog sau ua phas Askiv xwb na. Ces yuav tsum sau los ntawm cov professor los yog cov associate, cov no ces yog cov dab tsi? Cov no nws yuav tsum yog ib co uas nyob rau lab dab hoo xaj xaj da cas na, hoo xaj xaj da cas los yog cov uas xaj xaj da cas no rau sau lawm xwb na. Yuav tsum cov xib fwb es muaj tam neem siab, muaj tam neem siab na, muaj position siab rau saud lawm es kom cov no los sau. Ho yog qhov chaw uas koj ua hauj lwm ces kom koj cov huas nab nyob hauv koj lub office los yog hauv koj lub hoob kas lawv sau rau koj xwb yom. Ob tug na, ob daim na, no yog tau sau ob daim. Daim ntawv sau kom lawv sau qhia txog hais tias lawv paub koj nyob hauv lub tsev kawm uas koj kheev kawm ntawv ntawd yog xwb lawv paub koj, koj ib tug neeg zoo, koj ib tug neeg mob siab kawm ntawv. Yog nyob qhov koj chaw hauj lwm ces kom lawv sau txog tias koj yog ib tug neeg ua hauj lwm zoo na, muaj txoj kev npau suav mus deb nquag, ua hauj lwm zoo es kom lawv txais thiab na, kom xa tuaj pem no los kom lawv txais. Ces tau ua ob daim li no, kom lawv xees los yog kom lawv sign thiab kom lawv ua ntaus lub kas na, kom lawv nias lub thwj na, peb lus Hmoob hais na, kom lawv nias lub thwj liab ploog rau ces koj muab ntsaws ua ke rau lub xos. Ces los mus rau qhov F ntawm no yog applications for music student are required to submit a CD of their own works. Qhov no na, qhov no yog hais tias xam lab rau cov tub kawm ntxhais kawm uas nej xav tuaj kawm sab music no, tuaj kawm rau sab doo tis, tuaj kawm hu nkauj seev cev nyob rau teb chaws Suav no ces koj yuav tau ua ib daim CD uas yog koj tus kheej thiab na, uas yog phom ngas ntawm koj tus kheej yom, koj muaj kev nyiam, koj kheev hu nkauj, kheev ua kev lom zem dab tsi, txawj seev cev li cas tej, koj yuav tsum tau ua rau ntawm no na, koj tsum tau ua ib daim pheej CD es muab tso rau lub hnab nrog thiab. Tab sis kuv ntseeg tias cov tuaj kawm hu nkauj kawm dab tsi nyob Suav teb no nws yuav tsawg, qhov no kuv tsis neb nam ntau na. Yog nej ho xav nkag siab ntau los nej mam li ho sau ntawv nug kuv los tau na qhov no na. Los mus rau qhov G na yom. Los mus rau qhov G, it should be valid documents of the legal in China. Qhov G no lawv hais tias yog lub sij hawm uas koj apply los yog koj สมัคร cov ทุน tuaj rau teb chaws Suav no es koj lub hnub nyoog tseem qis dua 18 xyoo, qis dua 18 xyoo no ces koj yuav tau ua ib daim ntawv tso cai los ntawm cov nom tswv lub teb chaws uas koj nyob hais tias lawv อนุญาต los yog lawv pom zoo rau koj tuaj kawm ntawv nyob teb chaws Suav na. Ho yog koj hnub nyoog txij 18 xyoo nce mus ces tsis tas ua na. Qhov no lawv sau tias under the age of 18. Koj hnub nyoog qis dua 18 xyoo no ces koj tau ua daim ntawv tso cai ntawm tsoom nom tswv hauv koj lub teb chaws es kom lawv อนุญาต koj tuaj kawm nyob rau teb chaws Suav ces lawv thiaj yuav txais koj, yuav tsum tau ua daim no thiab. Tab sis koj hnub nyoog 18 xyoo rau saud lawm ces tsis kiaj lawm na, peb tsis ua lawm. Ok, ntawm no yom, los rau qhov H no yog qhov kawg nkaus kiag na cov phooj ywg sawv daws. Qhov H no ces yog qhov kawg nkaus. Daim ntawm no no ces nws yog ib daim ua ntawv los yog ib qho ระเบียบ lawv sau hais tias yog hais tias koj muaj แผน los yog koj muaj plan yuav tuaj kawm ntawv nyob rau teb chaws Suav los yog tuaj nyob rau teb chaws Suav no siv sij hawm ntau dua rau lub hlis rau saud ces koj yuav tau ua daim ntawv check koj lub สุขภาพ, yog daim ntawv ตรวจสุขภาพ koj yuav tau mus tim โรงหมอ na. Ces daim no nej txhob txhawj na, daim no form kuv muaj tib si lawm. Nej xav tau nej sau ntawv rau kuv, kuv mam li muab xa rau nej. Ces nej coj mus rau tim โรงหมอ ces lawv ตรวจ nej สุขภาพ lawv cab kas lawv ntaus thwj rau ces tau lawm na. Daim ntawv no yog daim ntawv ตรวจสุขภาพ rau qhov tias tuaj kawm nyob teb chaws Suav no yam tsawg kawg kiag yuav tsum 2 xyoos mus rau 4 xyoos 5 xyoos, ces yeej yuav tau ua na. Yog koj tsis muaj daim ntawv no lawv yuav tsis txais koj. Rau qhov nyob teb chaws Suav no mas lawv กฎหมาย lawv yeej coj kheej kawg thiab yom. Ces no ces yog ib daim thiab na, muab xav tag nrho ces cov เอกสาร ces nws kuj tsuas muaj npaum li no xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Nws muaj ib yog daim form, yog daim form uas koj สมัคร es lawv xa hauv internet los rau koj ces koj tau muab print ua ob daim tso rau lub hnab. Daim peb yog copy koj daim ใบประกาศ na, koj daim certificate los yog koj daim diploma uas siab tshaj plaws uas koj kawm tiav yom. Yog hais tias tsis tau ua ntawv Askiv los yog tsis tau ua ntawv Suav no koj tau muab txhais ua ntawv Askiv los ua ntawv Suav es muab copy nrog daim uas ของแท้ ntawd, daim original ntawd tso rau hauv ib lub xoos ua ke thiab ob daim na. Los rau qhov xis, qhov thib peb no ces nws yog koj daim ใบคะแนน na los yog daim transcript, es cov koj kawm ntawv tias seb koj kawm koj xeem tau zoo npaum li cas, koj kawm koj cov คะแนน zoo li cas na, daim ใบคะแนน. Los mus qhov D, ces nws yog daim study plan na. Daim study plan no nej mus ntaus hauv Google los tau na. Nej mus ntaus nyob hauv Google hais tias study plan no yog dab tsi no ces yuav แนะนำ tib si rau nej na. Study plan no nws yog ib qho yeej muaj ntau heev nyob rau cov qhob mus hauv yom. Puag thaum ub kuv ua es kuv yuav tuaj los yeej yog kuv sau thiab xwb, yeej yog kuv sau ces kuv mus tshawb hauv no, kuv maj mam sau thiab xwb kuj ua tau thiab yom. Dhau ntawd ces yog daim recommendation letter na yom. Daim no yog daim ntawv แนะนำ, daim ntawv qhia koj cov xib fwb los yog koj cov thawj coj lawv qhia rau koj, qhia txog ntawm koj tus kheej rau Suav no na, rau cov nom tswv Suav no. Ces los mus rau qhov F yom, daim tsuas ntxiv no ces nws muaj, nws yog daim uas yog koj yuav tuaj kawm rau sab ya suab paj nruag no ces koj seev cev tej no hu nkauj tej no ces koj yuav tau ua ib daim kab xev CD yom, es ua txog ntawm koj tus kheej thiab koj txoj kev nyiam thiab tej yam koj yeej ua tau tej ntawd yom, es coj los tso rau hauv no na. Tso rau hauv no. Dhau no no ces yog koj hnub nyoog qis dua 18 xyoo ces koj ua ib daim ntawv tso cai ntawm nom tswv es kom Suav no lawv thiaj txais koj na. Ces los mus rau qhov H no yom, yog hais tias koj tuaj kawm ntawv nyob teb chaws Suav siv sij hawm ntau dua rau lub hlis rau saud ces koj tau ua daim ntawv ตรวจสุขภาพ na, daim ntawv ตรวจสุขภาพ yom, qhov no yog foreign yom, physical examination. No ces daim uas cov neeg txawv teb chaws yuav tuaj nkag teb chaws Suav no yuav tsum tau ua daim ntawv ตรวจสุขภาพ. Ces cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb los saib li no xwb yom. Kuv coj peb los paub txog li no ua ntej xwb na. Hais tias cov ntaub ntawv thiab peb ua ib tug tub kawm es peb yuav tuaj tau teb chaws Suav, yuav tau tuaj kawm nyob rau teb chaws Suav thiab peb yuav ua kom lawv txais peb no ces lawv tsis muaj dab tsi ntau heev na, tsuas muaj npaum li no thiab xwb. Ces yog peb npaj peb tus kheej tau li no lawm no ces nws tsis muaj dab tsi ntau lawm na, nej yeej tuaj tau xwb yom. Tab sis ua ntej peb yuav ua tau cov ntaub ntawv no nws kuj tsis yog ib qho yooj yim kiag na. Qhov tseem ceeb mas tej yog ntaub ntawv ub no nws yeej nyuaj nyuaj kawg nkaus li yom. Ces daim clip tsuas ntxiv mus tom ntej no ces kuv yuav ua los qhia txog rau nej hais tias daim ntawv daim form es lawv xa hauv internet los rau yus no yus ua cas lawv thiaj xa los na, yus ua cas es lawv thiaj xa daim ntawv no los rau yus na. Ces dhau qhov no ces kuv yuav los qhia txog daim ua study plan no na. Qhov nyuaj ces tsuas muaj cov no xwb, daim study plan no tias seb nws yog daim ntawv zoo li cas na, thiab peb yuav sau li cas, peb yuav sau daim ntawv no li cas es lawv thiaj yuav txais yus na. Yog koj sau tau daim no zoo, lawv nyeem koj daim ntawv no koj sau tau zoo ces lawv txais koj thiab xwb na. Ho yog koj txawm keej npaum li cas los koj sau daim ntawv no tau tsis zoo, sau tau tsis lom zem, lawv saib yus yuav ua tsis tau dab tsi pes tsawg ces lawv tsis txais yus thiab. Ces dhau qhov no no ces kuv yuav los coj nej mus saib txog daim ntawv uas, ob daim ntawv uas recommendation letter no thiab yom, ob daim ntawv neb nam no na. Ob daim ntawv neb nam ntawm uas cov xib fwb uas, koj cov xib fwb los yog koj cov neeg ua hauj lwm na, hais tias ob daim no yuav sau li cas thiab nws zoo li cas, peb yuav ua li cas na. Ces tsuas ntxiv tom daim video tom ntej ces kuv yuav qhia nej txog qhov no na. Tab sis cov phooj ywg sawv daws, kuv xav hais ib lo lus rau nej sawv daws hais tias yog nej muaj txoj kev npau suav uas xav tuaj kawm ntawv nyob rau teb chaws Suav tiag, nej yuav tsum kawm me ntsis phas xas Askiv, tsis yog kawm me ntsis xwb, yuav tsum kawm kom keej phas xas Askiv. Yog tsis keej phas xas Askiv yuav tsum kawm phas xas Suav kom laib yom, kom hais tau, mloog tau, nkag siab, sib tham tau, es mus nrog lawv xeem kom tau daim uas HSK na. HSK no mas Haj Yws yom, Haj Yws yom, daim uas lawv khauv swj suim phiv ntawd na. Hais tias seb koj phaj lab dab tsawg civ tej ntawd yom, nej cov kawm kawm lus Suav nej yuav nkag siab hais tias HSK ntawd lawv xeem nws muaj tsawg civ, tag nrho nws muaj rau civ na. Ces koj xeem tau qhov plaub civ ces koj xaj mas tuaj kawm pem Suav no lawv txais koj ntau yom. Ces cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej los paub txog li no xwb. Kuv yuav coj nej nkag ib qho zuj zus lawm yav tom ntej es kom nej paub txog txoj hau kev hais tias nej yuav ua li cas, nej yuav ua nej cov ntaub ntawv thiab nej yuav xa nej cov ntaub ntawv li cas tuaj, nej thiaj li yuav tau tuaj kawm nyob rau teb chaws Suav. Kuv vam thiab cia siab hais tias qhov clip video kuv ua no yuav yog ib qho pab tau rau cov tub kawm ntxhais kawm, xab phob uas nej muaj txoj kev npau suav thiab muaj txoj kev nyiam uas nej yuav tuaj kawm nyob rau hauv Suav teb, es kom nej tau tuaj kawm coob zuj zus ntxiv, seb peb cov me nyuam Hmoob puas mus tau ib kauj ruam ntxiv tom ntej. Kuv xav hais tias hnub no kuv tau tuaj lawm, tab sis tsis ntev xwb kuv twb yuav tau rov qab lawm. Tab sis kuv xav kom peb cov me nyuam Hmoob uas nej txhua tus xav tuaj, muaj txoj kev npau suav uas nej xav tuaj kom nej ho tau tuaj coob tshaj no thiab, es kom muaj dab tsi los peb thiaj li pab tau peb tus kheej. Dhau ntawm qhov peb pab tau peb tus kheej lawm, peb yuav tau pab peb ib co kwv tij neej tsa sawv daws, cov tub kawm ntxhais kawm sawv daws kom peb ho nrog luag vam meej. Ces yog hais tias koj xoom cai los yog koj muaj txoj kev npau suav xav tuaj kawm Suav teb thiab no txhob ua siab deb. Koj saib kuv cov clip video no, kuv yuav ua tib zoo qhia nej ib qho zuj zus, es kom txog thaum uas koj tuaj yeem ua cov ntaub ntawv no los ntawm koj tus kheej thiab, es kom koj xa koj tuaj lawv txais koj, koj tsis txhob poob ib qho nyiaj lossis ib pob nyiaj rau mab rau Suav. Yeej vim tias peb cov me nyuam Hmoob mas peb txom txom nyem, ces yog peb twb niam txiv twb tsis muaj nyiaj, peb tseem yuav mus muag nyuj muag twm kom tau peb plaub txhiab dollar tuaj ntiav tuaj yuav cov thwv no mas nws sab rau peb dhau lawm. Qhov tiag tiag cov thwv no lawv muab tuaj lawv yeej muab tuaj pub dawb rau cov neeg txom nyem, cov neeg rau siab kawm ntaub kawm ntawv pub dawb dawb xwb na. Es yog tias nej tau tuaj lawm los kuv yeej zoo siab kawg nkaus thiab. Kuv thiaj li txiav txim siab los ua daim video no qhia nej. Ces daim no yog daim ib xwb, kuv tseem yuav ua daim ob daim peb daim plaub ntxiv tom ntej es kom nej nkag siab na. Tsis tas li ntawd xwb, yog nej leej twg ho tsis saib kuv cov video no lawm ho tshuav qhov twg tsis nkag siab los nej uas sau ntawv rau kuv na. Nej sau ntawv rau kuv hauv kuv tus email, kuv yeej tso kuv tus email rau txhua txhua daim qab video, vajlotuam@gmail.com. Es zoo siab ntau. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua daim clip tshiab.